Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai halo semuanya, selamat datang di Kita Film. Di video kali ini saya akan membahas alur cerita film Korea yang berjudul Exist Within. Tapi seperti biasa ya guys, sebelum kita mulai jangan lupa buat teman-teman yang belum subscribe, ayo di subscribe dulu channel Kita Film. Film menceritakan tentang seorang penulis naskah yang bernama Ensu. Ensu dan keluarganya tinggal di sebuah apartemen di kamar 401. Dan sebagai seorang penulis tentunya dia sangat membutuhkan suasana yang tenang. Tapi Ensu tidak bisa mendapatkan itu karena dia sering mendengar suara berisik dari kamar tetangganya yang tinggal di lantai atas. Dan penderitaannya pun semakin lengkap karena Ensu mempunyai banyak tagihan yang belum dibayar. Ensu berharap lolos seleksi penulis naskah yang diadakan oleh salah satu perusahaan film, tapi sayangnya dia gagal. Ensu lalu bertemu dengan temannya yang bernama Jisung. Jisung menyuruh Ensu agar segera mengambil tindakan karena suara berisik di apartemennya itu sudah berlangsung selama 1 bulan. Tapi orang di lantai atas itu tidak menanggapi saat Ensu menelponnya. Dan pihak keamanan juga berkata kalau tidak ada orang di kamar itu. Malamnya, Ensu kembali mendengar suara-suara aneh dari lantai atas. Keesokan harinya, Ensu pergi ke kamar itu, yaitu kamar 501. Dia lalu meninggalkan pesan agar penghuni kamar itu tidak berisik, tapi pintu ternyata tidak dikunci. Karena tidak ada jawaban, Ensu yang penasaran lalu masuk ke dalam. Tiba-tiba Ensu mendengar ada suara aneh, tapi ternyata dia sedang bermimpi. Karena suara-suara itu, Ensu menjadi kurang tidur. Dia lalu bercerita kepada temannya kalau semalam dia mendengar ada suara orang yang sedang menggali dari lantai atas. Teman Ensu merasa aneh mendengar cerita Ensu. Dia lalu menyarankan agar Ensu membuat tulisan tentang tetangganya dan suara-suara aneh itu untuk mengikuti lomba naskah film selanjutnya. Merasa kalau itu adalah ide yang sangat bagus, Ensu mulai menulis dan mencari informasi tentang orang yang tinggal di kamar 501. Suatu malam, Ensu merasa curiga karena melihat pria penghuni kamar 501 itu sedang membawa sesuatu. Diam-diam dia mengikutinya dan menemukan tetesan air dari kotak yang dibawa pria itu. Ibu Ensu marah karena dia menemukan tagihan-tagihan Ensu. Dia lalu berkata kalau akhir tahun ini masih tidak berhasil, maka Ensu harus berhenti menjadi penulis. Diam-diam Ensu memeriksa mobil milik pria itu dan pintu mobil ternyata tidak dikunci. Dia lalu melihat sebuah buku yang berjudul Sekte Tian Shui. Tapi saat Ensu akan keluar, pria itu tiba-tiba datang dan Ensu yang sedang bersembunyi akhirnya ikut di dalam mobilnya. Saat di jalan, Jisung tiba-tiba menelpon dan Ensu pun akhirnya ketahuan. Pria itu kemudian marah dan menampar Ensu. Dia bernama Ho Kyung. Polisi yang saat itu kebetulan lewat lalu membawa Ensu ke kantor polisi. Di kantor polisi mereka berdua akhirnya berdamai. Ensu lalu berbohong dan berkata kepada Ho Kyung kalau dia tinggal di kamar 301. Ensu berkata kepada Jisung kalau dia melihat ada pisau kecil di dalam mobil Ho Kyung dan ada bercak darah di pisau itu. Ensu kemudian mengajak Jisung untuk menyelidikinya. Ensu dan Jisung mulai mencari informasi tentang Ho Kyung. Mereka berdua langsung terkejut saat menemukan artikel di internet tentang kamar 501. Pemilik kamar 501 itu ternyata bernama Lee Kwang Hwan. Tapi nama yang ada di tagihan telepon adalah Ho Kyung. Mereka berdua lalu mendengar ada suara aneh dari lantai atas. Ensu dan Jisung melihat ada 2 orang perempuan mendatangi kamar 501. Tapi karena tidak ada jawaban, mereka berdua lalu pergi. Ensu dan Jisung merasa aneh karena tadi mereka mendengar ada suara dari kamar itu. Ensu dan Jisung diam-diam mengikuti Ho Kyung. Tapi sayangnya saat di jalan mereka berdua kehilangan jejak. Ensu akan menyadap ponsel milik Jisung dan menaruhnya di dalam mobil Ho Kyung untuk memata-matainya. Ho Kyung akhirnya tahu kalau Ensu sebenarnya tinggal di kamar 401. Malamnya diam-diam Ensu memasang ponsel Jisung di bawah mobil Ho Kyung. Sementara itu Ho Kyung sedang di kamarnya sambil melakukan sesuatu dengan air. Ho Kyung pergi ke kamar Ensu untuk mengembalikan barang milik Ensu yang terjatuh di dalam mobilnya. Dia lalu bercerita kepada orang tua Ensu kalau putri mereka telah menyusup di mobilnya. Ensu dan Jisung mengikuti mobil Ho Kyung yang sedang menuju ke suatu tempat.
dan ternyata Ho Kyung sedang berada di rumah sakit. Mereka lalu melihat Ho Kyung sedang bersama putrinya. Eun-soo panik karena Ho Kyung melihatnya. Dia lalu masuk ke dalam sebuah ruangan dan menyuapi seorang pasien yang tidak dikenalnya. Karena Jisung tidak yakin kalau Ho Kyung adalah seorang penjahat, Eun-soo akhirnya menyuruhnya pulang dan akan menyelidiki Ho Kyung sendirian. Dia lalu kembali masuk ke dalam rumah sakit dan melihat Ho Kyung sedang melakukan ritual pengusiran iblis kepada putrinya. Salah seorang perawat lalu melihat Ho Kyung yang sedang menyiram tubuh putrinya dengan air ritual sampai dia kedinginan. Eun-soo mengikuti Ho Kyung yang pergi ke gereja Cheonso. Dia lalu melihat Ho Kyung sedang berdoa dengan beberapa orang. Sesampainya di rumah, ayah Eun-soo marah-marah dan bertanya kenapa Eun-soo menyelinap ke dalam mobil Ho Kyung. Dia lalu melarang Eun-soo untuk menulis lagi. Eun-soo mengambil ponsel Jisung yang ditaruhnya di bawah mobil Ho Kyung. Dia tidak sadar kalau kamera mobil sedang merekamnya. Besoknya Ho Kyung pergi ke kamar Eun-soo dan berkata kalau dia hanya ingin tahu dengan tetangganya. Eun-soo kembali mencari informasi tentang kamar 501 dengan berpura-pura ingin menyewa kamar itu. Tapi pihak marketing apartemen berkata kalau pihak yang menyewa kamar 501 adalah orang yang kuat. Jadi mereka perlu membuat kesepakatan terlebih dahulu. Eun-soo lalu meminta nomor telepon penyewa itu, yaitu Lee Kwang-hwan. Tapi sayangnya nomor itu sudah tidak aktif. Eun-soo pergi ke gereja Cheonso dan bertemu dengan pengurus gereja itu. Dia bernama Sunja. Eun-soo berkata kalau dia ke situ atas saran dari Lee Kwang-hwan dan dia berpura-pura ingin bergabung dengan sekte mereka. Tapi Sunja berkata kalau Lee Kwang-hwan telah menghilang sebulan yang lalu. Eun-soo melihat video beberapa orang pengikut sekte yang sedang dibaptis dengan menggunakan air karena sekte itu menganggap kalau air adalah sumber dari segala sesuatu. Dan Eun-soo lalu melihat Ho Kyung dan dua perempuan yang mendatangi kamar 501 berada di antara mereka. Saat sedang dibaptis, Ho Kyung berdoa dan meminta agar putrinya diberikan tubuh baru. Eun-soo berkata kepada Jisung kalau suara-suara aneh yang didengarnya dari lantai atas itu kemungkinan adalah suara meminta bantuan. Dan dua perempuan yang mendatangi kamar 501 itu sebenarnya sedang mencari Lee Kwang-hwan. Malamnya, Eun-soo kembali mendengar suara dari lantai atas. Saat akan pergi, Ho Kyung menemukan ponsel milik Jisung yang dipasang di bawah mobilnya. Eun-soo dan Jisung melihat alat pelacak mereka menunjukkan kalau mobil Ho Kyung sedang berada di sebuah pemancingan. Mereka berdua akhirnya sampai di tempat pemancingan dan ternyata Ho Kyung sudah menunggu mereka. Eun-soo dan Jisung berpura-pura memancing sambil mengawasi Ho Kyung. Eun-soo lalu terkejut karena dia melihat umpan yang digunakan Ho Kyung seperti jari manusia. Eun-soo lalu memberi uang kepada pemilik tempat pemancingan dan menyuruhnya untuk mencari tahu umpan apa yang dipakai oleh Ho Kyung. Tapi saat dia akan membuka kotak umpan itu, Ho Kyung langsung melarangnya. Jisung akan pergi mengikuti Ho Kyung sendirian karena Ho Kyung sudah mengenali Eun-soo. Tapi Ho Kyung yang sudah tahu kalau dia sedang diikuti lalu memukul Jisung sampai pingsan. Eun-soo yang menunggu di tempat pemancingan langsung kebingungan karena Jisung tidak bisa dihubungi. Dia langsung terkejut karena pemilik pemancingan berkata kalau Ho Kyung telah pergi meninggalkan tempat itu. Eun-soo pun segera pergi mencari Jisung dan Eun-soo langsung panik karena dia hanya menemukan ponsel milik Jisung. Jisung sudah sadar dan dia sedang berada di dalam mobil Ho Kyung. Dia lalu ingat Eun-soo pernah berkata kalau ada pisau kecil di dalam mobil itu. Jisung berhasil menemukan pisau itu untuk memotong tali yang mengikat tangannya dan mereka berdua kemudian berkelahi. Ho Kyung lalu segera pergi karena ada mobil yang lewat. Eun-soo menemukan Jisung yang sedang terluka parah dan dia lalu segera membawanya ke rumah sakit. Eun-soo menelpon polisi dan berkata kalau ada pembunuh di apartemennya. Dia meminta agar polisi agar segera pergi ke kamar 501. Eun-soo kembali ke apartemen dan bertemu dengan polisi yang ternyata sudah ada di sana. Tapi mereka justru melarang Eun-soo membuka pintu kamar itu. Eun-soo kemudian masuk ke dalam kamarnya dan dia lalu memanjat naik ke kamar 501. Eun-soo lalu terkejut karena dia melihat ada dua mayat di atas balok es. Dia juga melihat seorang pria yang terikat dan dalam keadaan terluka parah. Lee Kwang-hwan ternyata adalah pendeta sekte air. Malam itu Ho Kyung mengantarnya pulang karena dia sedang mabuk berat.
Tuan Lee kemudian berkata kalau semua yang diyakini oleh sekte itu adalah kebohongan dan air yang mereka gunakan sebenarnya adalah air yang berbahaya. Mendengar itu, Ho Kyung lalu marah karena dia bergabung dengan sekte itu dengan harapan agar putrinya bisa sembuh. Dan suara-suara aneh yang selama ini didengar oleh Ensu ternyata adalah suara Tuan Lee yang sedang meminta tolong. Ho Kyung datang dan berkata kalau Tuan Lee dulu adalah orang yang sangat dikaguminya. Tapi Ho Kyung merasa kecewa karena Tuan Lee telah berbohong. Ho Kyung yang sudah terdoktrin dengan sekte itu lalu menyiramkan air ke tubuh Ensu. Saat Ho Kyung akan membunuh Ensu, polisi berhasil mendobrak pintu dan mereka lalu menembak tangan Ho Kyung dan segera menangkapnya. Ensu dan Jisung berhasil selamat dan putri Ho Kyung akhirnya bisa sembuh setelah dia menjalani operasi. Dan film pun selesai. Oke guys, itu tadi alur cerita sebuah film Korea yang berjudul Exist Within. Terima kasih sudah menonton dan sampai ketemu lagi di video alur cerita film berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.